Hay hombres tan sinvergüenzas como el amigo Gustavo, la mujer muerta de hambre y el hombre dando de grano.
Hola. ¿Aló? Hola. Buenas tardes. Yo creo que no va a funcionar el feedback. ¿Uno? Sí, mejor. Buenas tardes. Para, yo me... Uno, dos. Sonido. Bueno, les voy a leer un texto que se llama Mestizo, producto de la lujuria, a propósito de el Día del Amor y la Amistad. Y dice: la lujuria, entendida fuera de todo concepto moral y como elemento esencial de dinamismo de la vida, es una fuerza. Para una estirpe fuerte, la lujuria, al igual que el orgullo, no es un pecado capital. Al igual que el orgullo, la lujuria es una virtud estimulante, un fuego del que se nutren las energías. La concepción de lo mestizo ha tenido cambios importantes desde que empezó a ser utilizado por los europeos para referirse a los nuevos americanos. Lo mestizo, para el momento del descubrimiento de América, era usado solo con respecto a los animales. Mestizo, el que es engendrado de diversas especies de animales, es la unión carnal más allá de los secretos que unifican a los seres. Es la síntesis sensorial y sensual de un ser que quiere hacer más libre su espíritu. Es una partícula de humanidad que entra en comunicación con la sensualidad de la tierra. Es el estremecimiento imprevisto de un fragmento de la tierra. Según la Academia de la Lengua Española, solo hasta 1620, se incluye lo humano en la definición de lo mestizo, en un diccionario de traducción al italiano, y se relaciona con lo bastardo. Mestizo, colui che è generato di due razze o di due specie di animali. La lujuria es la búsqueda carnal de lo desconocido, como la cerebralidad es la búsqueda espiritual. La lujuria es el gesto de crear y es la creación misma. La carne crea como crea el espíritu. Ante el universo su creación es igual. Una no es superior a la otra. Y la creación espiritual depende de la creación carnal. Solo hasta 1706, en un diccionario de traducción al inglés, se especifica que un mestizo es un hombre nacido de la mezcla entre un español y un indio o una india. Mestizo, a mongrel, a man born of Indian and Spanish parents from the last Miseo to mix. Nosotros tenemos un cuerpo y un espíritu. Reprimir uno para expandir el otro es prueba de debilidad y un error. Un ser fuerte debe realizar todas sus posibilidades carnales y espirituales. Tras una batalla en la que han muerto hombres, es normal que los victoriosos, seleccionados por la guerra, se vean impelidos en la tierra conquistada hasta el estupro para recrear la vida.
Aparece mestizar como verbo registrado a partir de 1884 en el diccionario de la Real Academia como mestizar, corromper o adulterar las castas por el ayuntamiento o cópula que no pertenecen a una misma. Demasiado escandalosas para su agencia. Fue al hospital Después de las con tos, batallas, regresó a su casa los soldados entre aman la millares. voluptuosidad, en la que se relajan para renovarse las energías en continuo asalto. El héroe moderno, no importa en qué campo actúe, siente el mismo deseo y el mismo placer. Por su parte, aparece por primera vez en el diccionario, mestizaje, aparece por primera vez en el diccionario hasta 1970 como cruzamiento de razas diferentes o como conjunto de individuos que resultan Copa de vino de este cruzamiento. y de igual forma también una deliciosa cena. El arte y la guerra son las grandes manifestaciones de la sensualidad. De ellas florece la lujuria, un pueblo exclusivamente espiritual y un pueblo exclusivamente lujurioso caerían igualmente en la esterilidad. La lujuria estimula las energías y desencadena las fuerzas. Ella empujaba implacablemente a los hombres primitivos a la victoria por el orgullo de llevar a la mujer los trofeos de los vencidos. Ella empuja hoy a los grandes hombres de negocios que gobiernan la banca, la empresa y los tráficos internacionales a multiplicar el oro, creando núcleos, utilizando energías, exaltando a las multitudes para adornar, enriquecer y magnificar el objeto de su lujuria. Se podría decir entonces que con la aparición del la aparición del concepto de mestizaje, lo que tiene que ver con lo mestizo empieza a dejar de ser necesariamente contaminante. Después de la modificación en el significado del verbo mestizar en 1984, que pasa de corromper o adulterar las razas a mezclar las castas por el ayuntamiento o cópula de individuos que no pertenecen a la misma. La lujuria, motor principal de acciones y de las consiguientes reacciones que repercuten sobre la pluralidad de gentes y de mundos, también en los pueblos nuevos, cuya lujuria todavía no se ha liberado ni se ha declarado abiertamente, que no poseen la brutalidad primitiva ni el refinamiento de las civilizaciones antiguas, se definan, normales o anormales, los aspectos bajo los que se manifiesta la lujuria es siempre la suprema incitadora. El sesgo del blanqueamiento aún en nuestros días persiste como ideal a emular con el sueño europeo americano, mientras que lo indígena o lo negro es de lo que hay que alejarse, más allá de que en las últimas 3 décadas los rasgos locales de las culturas tradicionales en América se hayan convertido en atractivos turísticos puestos en vitrinas, dignos de ser mostrados como algo exótico, incluso para los oriundos de la cultura en cuestión. La vida brutal, la vida energética, la vida espiritual llegan a un momento en el que exigen una tregua. El esfuerzo por el esfuerzo acaba derivando en el esfuerzo del placer. Luego, lejos de hacerse daño mutuamente, realizan plenamente un ser completo. Para los héroes, para los creadores espirituales, para los dominadores de cualquier campo, la lujuria es una exaltación magnífica de su fuerza. Para todo ser es una motivación a superarse con el simple intento de emerger, de ser notado, de ser escogido, de ser elegido. Branqueamiento or whitening is a social, political and economic practice used in many post-colonial countries to improve the race, mejorar la raza, towards a supposed ideal of whiteness. The term blanqueamiento is rooted in Latin America and is used more or less synonymous with radical whitening. However, blanqueamiento can be considered in both the symbolic and biological sense. Symbolically, blanqueamiento represents an ideology that
emerged from the legacies of European colonialism described by Aníbal Quijano's theory of coloniality of power, which caters to white dominance in social hierarchies. Biologically, blanqueamiento is the process of whitening by marrying and lighter-skinned individual in order to produce lighter-skinned offspring. Solo la moral cristiana, tomando el lugar de la pagana, fue desventuradamente inducida a considerar la lujuria como una debilidad de este gozo sano que es la plena exuberancia de una carne potente. En ella, en una carne potente. Ella ha hecho una vergüenza que hay que esconder, un vicio del que hay que negar. La ha cubierto de hipocresía y de ese modo la ha convertido en pecado. Hay que advertir que el tránsito del adjetivo mestizo que viene a calificar o a describir culturalmente un territorio, unos individuos e incluso un tipo de producción intelectual, a un verbo que incita a la acción, al movimiento de los cuerpos y del pensamiento, que pone el énfasis en la acción de mestizar dos cosas que no hacen parte de lo mismo, mezclar las castas por el ayuntamiento o cópula de individuos que no pertenecen a la misma. Dejemos de burlarnos del deseo, esta atracción sutil y brutal al mismo tiempo de dos carnes, no importa el sexo que sean, de dos carnes que se desean, que tienden a ser una sola. Dejemos de burlarnos del deseo disfrazándolo bajo las lamentables y piadosos despojos de la vieja y estéril sentimentalidad. No es la lujuria la que desangra, disuelve y aniquila, sino las hipnotizantes complicaciones del sentimiento, de los celos artificiosos, de las palabras que embriagan y engañan, del patetismo de las separaciones y de las fidelidades eternas, las nostalgias literarias, todo el historicismo del amor. En los espacios in-between creados por la colonización aparecen y se desarrollan nuevos modos de pensamiento cuya vitalidad reside en su capacidad de transformar y de criticar lo que las dos herencias, occidental y amerindia, tienen de supuestamente auténtico. Destruyamos las siniestras baratijas románticas, las margaritas deshojadas o las rosas, los dúos bajo la luna, los falsos pudores hipócritas que los seres aproximados por una atracción física, en lugar de hablar exclusivamente de sus frágiles corazones, osen expresar sus deseos, las preferencias de sus cuerpos, pregustando las posibilidades de gozo o de ilusión de su futura unión carnal. El in-between tiene un nivel de correspondencia profundo con el tráfico promiscuo entre diferentes formas de conocimiento. El pudor físico, por su naturaleza variable según los tiempos y los países, tiene solo el efímero valor de una virtud social. Es preciso ser conscientes ante la lujuria. Es preciso hacer de la lujuria lo que un ser inteligente y refinado hace de sí mismo, de su propia vida. Es preciso hacer de la lujuria una obra de arte. Fingir inocencia o desfallecimiento para explicar un gesto de amor es hipocresía, debilidad o estupidez. Es preciso desear conscientemente una carne como se desea cualquier otra cosa. En lugar de darse y tomarse por flechazo, delirio o inconsciencia como seres multiplicados por las inevitables desilusiones del imprevisible mañana. Es necesario escoger sobriamente, es necesario, guiados por la intuición y la voluntad, valorar las debilidades y las sensualidades, emparejando y culminando solo aquellas que pueden completarse y exaltarse, con la misma conciencia y la misma voluntad directora. Es necesario llevar el gozo a este emparejamiento hasta su paroxismo, desarrollar todas sus posibilidades y hacer florecer plenamente el germen de las carnes unidas. Es necesario transformar la lujuria en una obra de arte, hecha como toda obra de arte, de instinto y de conciencia. El nacimiento de una doble conciencia, la de ser hijos a la vez de los conquistados y de los conquistadores, la de ser herederos de las víctimas y de los verdugos. Esa difícil condición tiende a hacer relativas nuestras realidades y parece exigir siempre de nosotros, los hijos de esa fusión,
pensar toda cosa a la vez desde la cultura y desde la naturaleza, desde la razón y desde el mito, desde el pensamiento lógico y desde el pensamiento mágico. Aprendimos a mirarnos a la vez desde afuera aprendimos a mirarnos a la vez desde afuera de nosotros mismos, a juzgarnos desde lo que no éramos, a ver lo extraño en las fisionomías de nuestros hermanos y a sentir familiares las cosas distantes y distantes las cosas familiares. La lujuria es una fuerza porque afina el espíritu purificado con el fuego, las turbulencias de la carne, de una carne sana y fuerte, de una carne purificada para las caricias. El espíritu mana lúcido y claro, solo los débiles y los enfermos se engatusan y envilecen con ella. Vimos a nuestras razas mixtas surgir de las entrañas de unas guerras despiadadas de las que siempre sentimos vergüenza. Aprendimos a avergonzarnos de nuestra ociosidad, de la ociosidad heredada de nuestros antepasados ingenuos que hacían pájaros y ranas y saltamontes con el oro que sabían cambiar en poder los banqueros alemanes, los reyes españoles, los piratas ingleses. La lujuria es una fuerza porque mata a los débiles y exalta a los fuertes, favoreciendo la selección. La lujuria es una fuerza, por último, porque no conduce nunca a la miseria de las cosas seguras y definitivas, prodigada por la tranquilizante sentimentalidad. La lujuria es una perpetua batalla, nunca del todo ganada. Tras el triunfo pasajero, en el mismo efímero triunfo aparece la realidad, la renacida insatisfacción, que en una voluntad orgiástica empuja al ser a abrirse, a suspenderse. Aprendimos a avergonzarnos también de la brutalidad de nuestros abuelos españoles y portugueses, cuyas manos rapaces destruyeron en medio siglo culturas milenarias. La lujuria es para el cuerpo lo que el ideal es para el espíritu, la magnífica quimera, enteramente abrazada y nunca capturada, la que los seres jóvenes y ávidos de ella, embriagados, persiguen sin tregua. Fuimos melancólicos y apasionados. Luchamos por siglos con nuestros hermanos y no sabíamos nunca si lo hacíamos por ser fieles a nuestra malvada sangre europea o a nuestra malvada sangre americana. Vimos pasar los siglos sobre esta geometría sin haber aprendido a amarla. Y hasta para deplorar el tiempo que todo lo corroe, solo sabíamos hacerlo con versos de Quevedo o de Shakespeare. Lenta fue la conquista de nuestra voz. La lujuria es fuerza. Este texto es una remezcla de El Manifiesto de la Lujuria de Valentín Sampoin, con fragmentos de América Mestiza, de William Ospina y apartados de alguna investigación sobre el mestizaje.
Femenino, producto emocional, o sonidos artificiales compuestos por dos o más elementos químicos, uno de los cuales, al menos, debe ser muy notable. Mestizo, encarnado en la mezcla, en la carne que soy, en los colores que soy, en los sonidos que soy, en los movimientos que soy. Una aleación es una combinación de propiedades metálicas. Está compuesta de dos o más elementos metálicos sólidos. Lo habitual es que las relaciones cuenten con propiedades químicas y físicas semejantes a las que presentan los metales. Mestizo, criatura hijo de la mezcla, el bastardo fecundado en las escalas de un edificio, entre los pisos de la razón y la lujuria, hecho con pudor, vergüenza y mucho, mucho placer. El placer que la lujuria provee cuando se le desata. En una mezcla no ocurre una reacción química y cada uno de sus componentes mantiene su identidad y propiedades químicas y orgánicas. Algunas mezclas pueden ser reactivas, es decir, que sus componentes pueden reaccionar entre sí en determinadas condiciones ambientales. Mestizo, parido en una tierra robada,
abonada con sangre, herido para la guerra, piel de cuero heredada y sofisticada durante siglos para soportar una guerra infinita. Mestizo, de mongrel, la costura entre lo uno y lo otro, el acontecimiento mismo, el in-between, el betwixt and between, ni idea pura ni materia pura, el entre, la maquinaria odiosa que introduce el azar, lo físico, lo discontinuo, lo finito, la fractura, la ruptura en el orden del mundo, los tabula rasa.